tumhaṃ hotu kho nāma bhante sādhu no yaṃ upaddavā rogadevā namāmi nimittaṃ tumhaṃ hotu kho nāma bhante. Tejesi dharaṇī mahārājā pubbe asokatāvaraṃ tumhe te ariyasaccaṃ bhikkhave vanaṃ vimuttaṃ tumhaṃ hotu kho nāma bhante. Tejesi dharaṇī mahārājā pubbe asokatāvaraṃ tumhe te ariyasaccaṃ bhikkhave vanaṃ vimuttaṃ tumhaṃ hotu. Bhāradvāja mahārājā pubbe asokatāvaraṃ tumhe te ariyasaccaṃ bhikkhave vanaṃ vimuttaṃ tumhaṃ hotu kho nāma bhante. Tejesi dharaṇī mahārājā pubbe asokatāvaraṃ tumhe te ariyasaccaṃ bhikkhave vanaṃ vimuttaṃ tumhaṃ hotu. Bhāradvāja sādhu saccaṃ tumhaṃ hotu kho nāma bhante sādhu no yaṃ upaddavā anekarāsokatāvaraṃ tumhe te ariyasaccaṃ bhikkhave vanaṃ